Díochait, a d'urbhla, conas atá cuairsaí leat. Tá súil agam go bhfuil tú go maith. Ein scéal? Inniu seo Caibidil a dó gen scéal. An Codladh. Gur raibh míle maith agaibh as an aiseolalas agus as an mola iontach. Má chail tú an chéad Caibidil. Seo dit. An Codladh. Jimig Iarla agus an lad lo, chun an Iláin. Guríonn Bert Bóthair, sa Iarla. Bhí an lad fisrach. Cé hé mo rinne seo. Thosaigh Iarla ag bailiú suatha talún. Thug sé ceann don lad. Ceapam go gahamíd na strawberries a ghlana, ribhithe. Seafuid, a dúirt Iarla go fanóideach. Ghlanan an bháisteach iad. Agus an bhfuil tí iontu. Strawberry. Tugam sú talún, arthú. Bhí an lad ag buint taitneamh as an bhar cur seo. Bhí sú ag prislínacht, sios a smig. Bhí puinte aige. What leat ri? Sa Iarla. Well, níl na bróga cearta agat. Déach siad na cúráin éidig Iarla. Is mise an rathí is fear sa tír mé, a dúirt Iarla. Ceart golóir, táim in áras faoi sin, sa an lad. Ach, conas is féidir leat an talamh faoi de chusa a bhuthú trí dumhróga héin, a déifrig Iarla. Déach siad na gel Acti Breeze Nimbus Super Blast Metaspeed Glide Max 2000s a bhí an lad. Is iad na bróga ratha is fear an maraga iad, a dúirt an lad. Fuoi réir, de warc, imig, a bheadh Iarla, agus thosaigh siad ag ri. Gá nóméad níos déanaí. Bhí Iarla ag fannacht leis an lad. Dan sé agus dan sé. Fuoi dhearra, thric an lad. Chúla méid de chuid cnadaí sa le bhaca méthú. Bhí Iarla ag gaiire. Agus tá tú fluch báite le halas. Có bhfuil an Tileán? Sa Iarla, ag féchant ina himpel. Bhíoh sé ina Ileán, ach anois is part den mhórthíre é, a dúirt an lad. Chúla mé gur loníocht é, ribh an onra. Caitheann a tharla sé sin, sa Iarla. Le deora ag crinú ina thula. Níl is agam go cínse, ach beidir 800 bliain ó hin? Chuir Iarla an cheist. An éan acu. Nóí. Cad is anam dit? Paddy is anam dom. Anam 4 éannach. Bhí Iarla ag smuoinmh. Níl cuma éannach Hey! Thrid me hinseir son saoirse. Cosúla nach bhfuil an focail gurram luaite I litriach na Gréige, mar tá an spéir agus an airige páirt gen spás. Níor thuig Iarla an focail saoirse. Bhí saoirse aige, behéirse a í. Scéal fada ach go banúsach bhí mar coilínithe feadh 800 bliain
agus bhí iireacht ar gultúr, agus ar deanga a scrise. Thar na blianta, agus a lán ama ag trid ar son áirsiirse, bhí mar séir chun taistil in ann talamh a cheannach, b'éidir linn damhsa arís, bhí mar ábalta ar gultúr a chéiliúra. Bhris Iarla isteach, ach tá sibh fós ag anamniú anmhithe le hanamnacha aisteacha. Rowló gheas, thuig tú faoi deire go raibh deangacha fós sánathe. Cá raci an scéal ón buinte seo, fanamís go bhheicimid. Go dtí an chéad seachtain eile. Grá mór. Molly.